kogemus disaini tellijana on näiteks mütsi näol üks hea lugu, mille ma võin rääkida. Kuna minul on mütsil alati väga kõrgendatud nõudmise, et see peab olema soe, et talvel ei puhuks kõrva ega kurku ega kuigi mujale ja ta võiks olla ka mõnes mõttes kohev, et tasakaalustada pea ja alumiste ümbermõõtude proportsioone, siis ma tahtsin saada midagi sellist. Aga moekunstniku juures, kes oli Jaana Einard, tema juures materjale valides leidsime ka ühe väga mõnusa nutrianaha, mis inspireeris meid looma sellist kiivrilaadset toodet. Alguses oli loomulikult pikk lakk taga ka ja ma võin seda ühe pildi pealt näidata, aga seda ei ole vist väga hästi näha. No võibolla on näha, et ta ulatus nagu poolde selga. Aga ega ta väga praktiline võibolla jah, see nüans ei olnud, sest pead kuklas sajades läks müts natuke imeliku kujuga. Ja lõpuks kukkus müts vahepeal porilompi, saba sai märjaks, kuivas kõveraks ja tuli ära lõigata. Kuid siiski ta toimib nagu üli hästi, kõrvad on sees, kael, noh, sellel ei ole kael, teisel on, ja mõjub väga eriliselt. Nagu pildi pealt oli näha, siis sellel toredal mütsil oli ka noorem vend, kes oli seljakott. Ja siit on näha külgvaade. Kuna tegemist on siis veel oma nutria nahaga, mis isenesest on ka mütsiks ja kotiks üli sobib meie kliimas, vesi voolab maha, siis sai ka see koti kuju natuke nagu loomalik, et tal on siuke nagu pepu natuke nagu kaardub välja, aga samas see selja plaat oli tal kandiline, mille põhjus oli see, et värskelt ülikooli lõpetanuna 10 aastat tagasi oli mul vaja pidevalt A4 formaadis kataloogi ja jooniseid kuhugi ära mahutada. Ja selle koti puhul oli, mida ma kahjuks ei saa näidata, kuna ma ei leia seda koti praegu üles, ma selle pärast pildi võtsingi kaasa. Tema kõige mugavam funktsioon oli see, et ta käis üle ühe õla, ühe nahkrihmaga. Ja kui küünar nukiga hoida, siis ta kummardades ei kukkunud kunagi nagu selle ette, nagu mida kõik teised kotid millegi pärast teevad. Kotti muide ei teinud Jaana Einard. Jaana soovitas mulle Eveli Sandret, kes oli nahakunstnik, kotikunstnik, aga nüüd tegutseb hoopis muus valdkonnas. Need mütsid on tegelikult päris vanad. 10 aastat, üle 10 aasta olen ma nendega käinud iga hooaeg. Mõnel on juba väiksed ampsud sees ka, aga üldiselt peavad hästi vastu, et tänapäeval loomulikult seda naturaalse karusnaha kandmist taunitakse üsna. Aga ma olen selle enda jaoks positiivseks mõelnud, et lisaks nendele ülimalt headele omadustele vihma, tuule, külmakindlus, ma kannan neid kui austusavaldust nendele kadunud loomadele. Aitäh teile!